Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai fefu ya'ahowu. Somuso tödö ita, me no tola falukha ita zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masuno döimö Ama ba zorugo, ma'andrö saohagölö wondrorogöu ya'aga irugi iada'e. Ba omasi göi ndra'aga So'aya mafuli mabaso ba mangirönusi daroma limö. Ya'e hao ni'amoni'ö, zabe'e khöma fa'abölö ba fatuatua, ena'ö tola aboto ba dödöma, ba tola mafaluagö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Roma faza 15 ngawua si 1 irugi si 6. Si tobali tuho, ya'ia da'ö solu'i sambö abölö. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 1, imane ba da'ö, "Ba no mo'ömö ita, ya'ita si no abe'e, wamologö tödöda ba wa lö aboto zambö fa'abölö na, ba böi ta'omasi'ö ita." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, so darua ndraono si fatalifusö, töi ga'a Noah Aldrich ba akhinia Lucas Aldrich, si so ba Boise, Idaho, Amerika Serikat. Lucas andre mofökhö ia lisensefali, lamane ba khöda mate dawai, ma zui lumpuh. Tebai mozizio, tebai mowaöwaö, tebai ifaliŵa mbotonia, tangania, ahenia. Ba hiza sindruhu ebua sibai wa'omasi Noah khö nakhinia Lucas. Lö omasi ia na ha ba nomo manö so nakhinia. Gofu zo möi Noah ba i'ohe nakhinia. Tobali fao ndra satuania lahaogö gurusi zi khusus ena'ö tola modadao ba tola mozizio Lucas, ena'ö hulö zi tola mowaöwaö ia ba gurusi da'ö. Ba tenga ha da'ö, fao ira göi ba wahulösa olahraga. So tölu wahulösa zi fao ira, molangi, fakureta, ba fagohi. Ba ero lalau fahulösa, ba Noah andre ba isöbi-söbi nakhinia si so ba gurusi no mege. Lö aila Noah wolohe Lucas fao ba wahulösa. Heŵa'ae Lucas andre ifake fakake wanolo, ma zui alat bantu. Ba fefu da'e ilau Noah ena'ö tola omuso dödö Lucas. I'oguna'ö wa'abölönia Noah ba wanolo Lucas si lö fa'abölö. Da'a tandra wa sindruhu so wa'omasi ba dalifusö. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, amuata si mane nihöndrögö Waulo ba mbanua Niha Keriso si so ba Roma, ena'ö ya'ira sabölö latolo zi lö abölö, si kayo latolo si numana. Böi arörö ira ba wolohi ngawalö gohitö dödöra, ma zui ngawalö zi sökhi khöra manö. Hiza'i lafaigi göi hadia zoguna ba zato. Töra-töra hadia zoguna khö ndra si numana. Andrö moguna ira talifusö, tafalikhö ita ba wamaigi si fasui ya'ita, ba wamaigi niha sinangea mutolo, ba tabe'e dolotolo. Ba zolofo tabe gö, ba zabu tödö tabe wondrara tödö. Börö da'a zomasi Lowalangi, ba ena'ö mangurakha ita howu-howunia. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, da ta'oguna'ö buala Lowalangi si so khöda, ba wangomasi'ö talifusöda. Böi taröi dalifusöda si so ba wa'atosasa ma ba wa'abu dödö. Da'ö wa tefarahu ita ba gangowuloa mbanua Niha Keriso, ena'ö faoma tatolo nawöda, ena'ö faoma tatundreheni dalifusöda. Ya itolo ita So'aya, mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö daroma limö si no öfarongogö khöma, ba ma'ila So'aya ba wa'aurima ero ma'ökhö itaria ha wa'aurima manö ni'angeragöma. Ma'andrö saohagölö daroma limö andre So'aya, si no manegu ya'aga, ena'ö göi ma'angeragö zi sökhi, ma'angeragö hewisa ena'ö tola matolo nawöma zo'amböta, ena'ö tola mabe'e wondrara dödö ba zabu tödö, ena'ö göi tola mabe'e wa'ohahau dödö, fa'owuawua dödö ba gotalua dalifusöma, ndra awöma, ba he gofu haniha zi falukha ndra'aga. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema khö nawöda danö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi, ba faoma tatundreheni nawöda. Ya'ahowu.